Sibalaudeli sibali wami yathanda idlala lengoma xa ndihleli nayo efonini noba ndim ovusayo ingathi lo mjito udlisa imiyalezo qho ndisela naye soze ingadlala ngoma phofu ke uyazi nalapha kusista wakhe uba mna ndithathi nonsense umfazi funa umhloniphe umyeni wakhe amxhase ngoku ndibile ndisoma ndisakha umzi kabawo ezilaleni yena nabantwana bahlala kwipoma lendlu mfethu ndenze i-double story ngenxa yemisebenzi yam kodwa soze ndibe ngumfazi mna ndingundondela andingxengwanga yabona ngoku funeka ndithi ndifika ndihlala phantsi ndifike ukutya kwam kushushu wedini mani theni ungathi akho bantu nakule ndlu ndithetha ngayo sokwavalwa yonke indawo kwamnyama ngeefestire into ezinjena ke mna ke zibangela uba isihlome impama iphelele mna kutheni kwamnyama apha awuthi ndivula igate sebethu umntu ke namhlanje ndiyafunga ndizawubona sana. Sibolekeni indlebe kaloku mawethu nasi siqwenga nasebali ngokubhalwa ngulubabalo Magwebu sashicilelwa kumaziko okushicelela sePowerhouse Media Productions. Bali lona elithi uyandixhaphaza sekwanele ngoku lonwabele. Shini nkosi yam ingathi akho kwamntu nyani apha madoda ubakhe nje ndavula ngesam esitshixo ndiyakumamkela ngempama lo mfazi jonga nje wena nomonde vula icango lendlu yam mani vula icango lendlu yam vula umnyango lona mani kutheni ndiqheleka ngoku namhlanje ayayayayayi athi ndingene kawuthi ndilayite isibane tyhini manywabi akho kwamntu kusavulwe namarhardeni ngeli xesha kutheni kubanda nje apha akho kwanesiqholo sakho nomonde ingathi akho nabantwana nje apha sibabalwe Lenathi inga ileta yantoni ngokule awuthi ke nje itheni ngathi ibhalwe i-writing kanomonde le awuthi ke ndiyifunde myeni wam ngethuba ufunda le leta ndakube ndingekho myeni wam tyhini wathi tata wabantwana bam andimkanga ngenjongo yokohlwaya ndondela kodwa ukuhlala kwam kule meko nokungxoliswa ubusuku nezolo kuhlupha umphefumlo. Hayi. Sekwanele ngoku ndondela wam andisakwazi nokuthetha na. Hayi man, bendisithi kuza kude kulunge kodwa akulungi. Nomonde hayi. Sekukudala ndisithi kuza kulunga kodwa hayi ndiyohluleka ngoku. Rhoqo ucela uxolo iba ngathi kuzolunga. Yaye bendikholwa kuzolunga kodwa akho tshintsho. Ntoni lihlelayo? Ukuhamba kwam ndiyacinga kungasindisa ubomi bam yaye kungabangela nawe uzikhangele into oyifunayo kulo mtshato. Ndiyayazi ndifuna ntoni. Mna ndikhethe ukunika ithuba nokuzifuna ukuba ufuna ntoni kulo mtshato. Yini nkosi yam? Owakho unkosikazi Nomonde. Hayi man, hayi. Man, Nomonde ayazi ba ukusuka nokuhlala kwam yakwazi. Theni ngoku ngathi ufuna undishiya kubanda ngolu hlobo kule ndlu.
Ngiyamkhange ngiqonde ukuba ngiphethe kakubi ngolu hlobo umntana abantu. Iza kuyithini ngoku le nto? Yazi laa nto yokuba ungamqwalaseli umntu ukubaleka kwakhe, wazi xa engekho. Ndiyazisola. Akabhalanga nokuba uzawuyaphi emveni kwale nto uNomonde, ndiyomkhangela khona ndimcenge kakhulu. Uba bendazile madoda, into ndizayithini ngoku le? Apha abantwana bam uhambe nabo. Kodwa indlela eziphatha bendiba ndenze okulungileyo, ndenza into endandifundiswa ngutata. Kodwa jonga ngondindedwa. Hayi, ndiyazisola. Mandilale ndivuke kusasa ndimkhangele unkosikazi wam okusalayo. Kodwa nam bendimphethe kakubi, kodwa kuzawulunga. Fumana kaloku eli kunye namanye amabali anokutsala umdla wakho ungasifumana kumakhasi zonxibelelwano apho khangela iPowerhouse SA kuTikTok, Facebook, Instagram kwakunye nakuYouTube. Kodwa sithi okwangoku kuwe nakuwe enkosi ngendlebe.